Governadór Banku Sentrál Timor-Leste hamutuk ho Fundu Monetáriu Internasionál aprezenta estudu ne'ebé ligadu ho benefísiu no kustu utiliza dolar iha Timor-Leste ba Xefe Estadu. Segunda-feira lokraik iha Palásiu Prezidensiál, Governadór BNCTL Helder Lopes informa, iha semana kotuk sira aprezenta ona estudu ne'ebé ligadu ho benefísiu no kustu Timor-Leste utiliza dolar ne'e, tanba estudu konklui ona. Atu komprende didi'ak, karik Timor-Leste kontinua utiliza dolar Amérika, ka presiza hanoin daudaun ona atu Timor-Leste iha nia moeda rasik. Portantu, BCTL halo sumáriu ba benefísiu husi utiliza dolar Amérika, maka fó serteza ho estabilidade iha rai-laran, tanba dolar nia valór ne'e estavel, liuliu kompara ho moeda husi nasaun sira seluk. Maibé problema maka la iha fleksibilidade, katak BCTL ho entidade públika Timor-Leste nian labele halo polítika monetária, tanba dolar la'ós Timor mak prodús. Semana kotuk, Banku Sentrál hamutuk ho FMI ka Fundu Monetáriu Internasionál halo ona aprezentasaun sobre estudu ne'ebé ke liga ho benefísiu no kustu Timor-Leste utiliza dolar iha Timor-Leste. Estudu ne'e konklui ona, mas estudu ne'e faz parte ida husi esforsu Banku Sentrál ninian, ne'ebé ke ami mós halo estudu lubuk ida ona, atu komprende didi'ak, será que ita kontinua utiliza dolar mak di'ak ka, ou ita presiza hahú hanoin ona atu ita iha moeda rasik. Entaun estudu ne'e tulun ami, liuliu estudu ne'ebé ke halo hamutuk ho FMI ne'e, tulun ita para komprende sobre benefísiu i kustu. Iha ne'ebá se ha'u bele sumariza ninia benefísiu, maka utilizasaun dolar fó serteza, ka fó ita bolu dehan estabilidade mai ita, tanba dolar ninia valór ne'e estavel, liuliu bainhira ita kompara ho moeda husi nasaun sira seluk. Enkuantu iha estabilidade, i bele fó konfiansa ba investór sira ne'ebé ke hakarak tama, no mós bainhira ita importa sasán karik, valór ne'e la tun be ita importa sasán, ita ninia sasán sira ne'ebé ke ita importa ka ita sosa husi rai-liur ne'e baratu bainhira ita sosa i depois mai iha ita-nia rai. Mas ne'e benefísiu. Kustu boot ne'ebé ke tanba ita la iha moeda rasik, ita uza dolar, i dolar sempre iha forte hasoru moeda sira seluk, maka nia kustu maka ita la iha fleksibilidade. Katak Banku Sentrál ou ita entidade públika Timor-Leste ninian, liuliu Banku Sentrál, sira labele halo polítika monetária. Enkuantu ekonomia presiza, por ezemplu, hakarak promove esportasaun, ou hakarak promove investimentu, ou hakarak kontrola presu, ita labele utiliza instrumentu ida be, ha'u bele trava osan ninia supply ka ninia distribuisaun iha ekonomia ka ha'u bele aumenta, ita labele halo ida-ne'e tanba dolar ne'e la'ós ita mak prodús, dolar ne'e ema mak prodús. Mas se karik ita mak iha moeda rasik, Banku Sentrál bele hatete dehan sasán nia folin agora sa'e iha merkadu ne'e maka'as liu tanba osan mak distribui maka'as. Entaun ami bele tama dehan, oke, ita dada osan balun uitoan para sasán ninia folin tun. Ita bele halo ida-ne'e, mas agora ita labele halo ida-ne'e. Ida-ne'e maka ninia dezafiu ka ninia kustu ne'ebé ke ita iha. Mas por enkuantu, konsiderasaun ba será que Timor-Leste iha moeda rasik ne'e, Banku Sentrál kontinua halo estudu, kontinua halo preparasaun, liuliu oinsá atu kapasita ninia an, komprende asuntu ne'e ho didi'ak, i depois halo ho gradualmente. I agora ba oin, ita sei kontinua utiliza dolar lai, sambil ami Banku Sentrál prepara ami ninia kbiit, ou ita kontinua dezenvolve ita ninia ekonomia ne'e para ita prenxe rekizitu, kondisaun oinsá para to'o iha pontu ida ne'ebé ke ita bele dehan, ita prenxe ona rekizitu, kondisaun própriu ona para ita iha moeda rasik. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.